Tam sim no ces tuaj txog ntawm lawv no lawm. Tus tij laug koj kuas tuaj saib lawv yim Hmoob, lawv yim neeg, muab lawv li xu maiv xa rau koj no los kuv tab tom tuaj txog ntawm no, tuaj txog ntawm lawv lub tsev tiam sis lawv tsis nyob tsev lawm na, lawv tsis nyob tsev lawm, lawv tsis nyob tsev lawm, lawv xyov lawv mus ua twg lauj. Es yog yuav muab tau lawv li xu maiv ces tej zaum yuav mus rau pem Los Kiab, yuav mus pem tsev ib xeeb muab tau lawm os. Tam sim no koj kuv tuaj ntawm lawv no tiam sis lawv tsis nyob tsev lawm. Ces lawv lub tsev ces lub no xwb na, lub no xwb. Lawv lub tsev ces lub no xwb os. Lub me me aiv no xwb. Lub no yog tus txiv ntxawm lub lawm. Lub ntawm no ces yog tus txiv ntxawm lub, lub no ces yog yawg lub tiam sis tus tij laug ntawd nws tsis nyob tsev thiab. Tam sim no ces tshuav tus me nyuam me me aiv no nyob tsev xwb. Tab tom coj nws mus saib nws, tshuav nws ib leeg nyob tsev xwb no ces peb yuav mus, kuv yuav coj nws mus saib ntawm nws. Koj txais mus ua twg lawm? Koj tsis paub. Leej twg mus zov nej tus, leej twg mus zov koj tus nus? Koj nam koj yog? Tus me ntxhais, koj kaw koj li qhov rooj os, koj kaw koj qhov rooj peb mus, peb mus lawm. Peb mus os, koj kaw koj qhov rooj xwb. Ntawm no ces yog lub tsev ntawm tus tij laug pom ntawm nws tsev neeg na, lub tsev uas tus me nyuam tab tom raug tus tij laug ntaus sab sab nyob rau Los Kiab ntawd. Ces lub tsev ces yog lub no. Ces txaj chaw ces pw li no xwb na, pw li no xwb. Tsis muaj ib hnab nplej xwb ib hnab dab tsi nyob rau no tseem ceeb li os. Lub tsev ces yog ib lub uas zoo li no xwb na. Ntawm no ces kuj tias yog ib lub tsev uas me me aiv tshaj plaws tiv rab tiv tsuav xwb. Nyob zoo na, tab sis lawv tsis nyob tsev ces tej zaum kuv yuav coj nej mus, kuv yuav coj mus rau pem nej mus los nej pom li, mus muab tau xu maiv rau koj na tij na. Tam sim no ces kuv tsuas tuaj txog lawv tsev, lawv tsis nyob tsev ces kuv thaij thaij lawv tsev li no tso rau saum no. Tus no koj yog koj le me nyuam? Tus no yog npe hu Pliab? Kiab. Koj yog tus ob hnub tuaj, neb tus pw tom kuv, tus pw tom kuv ne? Xyaw koj yog tus yau koj xwb hlob koj? Hlob koj yog? Koj tsis yog tus tuaj pw tom peb mas kiag? Ntawm no ces yog lub tsev yog lub no xwb na, lub tsev yog lub no lub. Koj txais mus ua liaj los? Xwb mus txog, mus txog. Ces lawv tsis nyob tsev thiab ces tso tseg li no na. Tab tom hauv no ces yuav mus, kuv yuav rov qab ces tej zaum yog koj yuav kuv muab xu maiv rau koj no ces kuv mus, kuv li mus rau pem ib xeeb saib puas muab tau xu maiv rau koj na. Koj muab tau no ces kuv ho muab tso rau koj ho pom koj ho nrog lawv tham na tij laug na. Yog ib tug tij laug nyob rau nram Dab Lab, nws kuj muab xu maiv rau nws no tiam sis kuv tuaj txog ces lawv kuj tsis nyob tsev. Kuv muab tsis tau no ces kuv, nws kuj muab rau nws no ces kuv mus rau pem Los Kiab mus saib nws tus me tub saib puas tau zoo me ntsis los tsis tau, kuv ho muab tso rau sawv daws paub na. Nyob zoo os, kuv tso tseg txij no kuv yuav mus. lawm na. Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv sawv daws, hnub no ces wb tab tom tuaj yuav rov qab mus tim huv tus nyuam hnub tus tij laug muab ntaus sab sab tshaj plaws ko na. Ces mej ib tsoom niam tsoom txiv sawv daws caum rau wb ob niam txiv mus tab tom yuav nkag rau tim huv saib mus saib thiab nws zoo li cas os. Muab tso mus rau theem xaus no, muab tso rau theem xaus no ces tsis paub tias nyob qhov twg wb yuav mus nrhiav tau qhov twg os. Ces mej caum rau wb ob niam txiv mus, mej caum rau tus thaub mus na, ces tab tom tam sim no ces tus thaub yuav mus. Mus saib puas yuav nrhiav tau. Tam sim no ces peb tuaj txog ntawm no tab tom nrhiav, tab tom nrhiav ob tug no tiam sis tsis paub tus nyob rau twg lawm. Tab tom tuaj nrhiav ob tug, es tus tij laug nyob ntawm, nyob rau Dab Lav. Tus tij laug xwb yog tus kwv nyob rau Dab Lav, nws yuav kom kuv muab tus nyuam tub uas mas tus tij laug ntaus sab sab coj nam txaiv li xub maiv rau no ces kuv tab tom nrhiav saib xyov lawv nyob rau qhov twg lawm, tsis paub nyob rau qhov twg, kuv tab tom tuaj nkag tuaj txog ntawm no tab sis tsis paub yog lawv muab tshwm rau twg lawm. Sawv daws caum kuv qab saib puas yuav nrhiav tau na, saib kuv puas nrhiav tau nws nyob rau qhov twg os. Hnub xub thawj no ces peb tuaj no ces lawv kuj tias lawv kuj nyob lub tsev no, lub tsev yib xeeb no tiam sis hnov lawv tias muab tshwm no tsis paub tshwm mus txog qhov twg na. Raws peb qab saib lawv muab txav rau theem txev xiam no saib, raws peb qab saib peb puas yuav nrhiav tau. Hnub no ces tab tom txhob tuaj txog lawm, tus niam ntxawm no nws twb tau hais li no ces nws tias nws tus me nyuam los kuj, lawv kuj tias yib xeeb hnub ib no ces lawv tias yog tawg txha taub hau no tiam sis lawv kuj txom txom dua no ces lawv kuj tias yog nws xeeb li xub no, xeeb doog ntxhav li xub no, doog ntxhav thiab xeeb pleb li no lawv kuj tsis muaj nyiaj phua no ces hnub ko lawv kuj tsis phua, lawv kuj ntaus ntaus txeej los txog hnub no ces lawv kuj tias kuj zoo ntxiv nyob tau, hnub no hab tau txog hnub ne, tau ib kiag lawm. Muaj tus puj laib nyob pem pum huab pab tau 20 hab ka. Yog ib tug puj lab, yog ib tug puj lab nyob pem pum huab ka, koj puas paub nws thiab mas? Koj tsis paub los sis koj paub nws os? Ua li lawv hais tsaus ntuj tso mus tsev no los? Tus poj liab ko nws yog tuaj ntxub neeg hu no xwb yog nws tuaj kho mob. Nws kho mob nws muab tau 20 rau nej ka. Lawv xa tau 10 tuaj rau, thiab nws khaws 10 nej thiab lab 20. Mus saib koj tus tub, mus saib koj tus tub saib koj tus tub nws zoo li cas lawm nws puas yuav. Tus no, Tab tom yog tus no na, tab tom tam sim no ces zoo ntxiv lawm. Koj lub qhov ntxej no, keb mob lawm, mob los? Tab tom mob. No nws nyob ib xeeb li no ces nws kuj nroo mob taub hau tiam sis me nyuam ces nws tus niam los kuj tias ib xeeb yuav tso mus tsev lawm no ces ntawm no yog tus niam na, tus niam tus no, tus no no ces tej zaum yog tos los tso mus tsev li ces ntshai tej zaum yog nroo ntxhab xwb ces hnub tus niam kuj tsis paub lus no ces lawv kuj tias yuav yog 10 caum li phua no tiam sis zoo li tias lawv muag tshuaj ntau, cov muag tshuaj ntau ntau zoo li tias tsis yuav phua lawm xwb no. Hnub no tsaus ntuj lawv twb tso mus tsev no cov kwv tij na. Ces sawv daws yog leej twg pom no ces pab lawv zoo siab thiab, tsuav yog tias txiv xab pes tsawg ces twb yog zoo rau qhov uas tias ntaus txiv xab pes tsawg. Yog ua li no no ces tej zaum tus hlob los nws kuj tsis mag kiag ntev thiab, nws tsuas yog nyob hnub puav xwb ces lawv kuj tso los lawm thiab ces tam sim no ces tus niam tus no, tus niam tus no ho tus me nyuam tus no. Tus tom tsev lov tes thiab, lov tes thiab. Koj qhwv tshuaj, koj nyuaj lov xwb lov ntev los mas. Nyuaj lov tes lawm thiab, ua li tus no ces nws kuj tias xab tod zoo hlo as, koj ntxeev xwb, koj ntxeev xab tod xwb, ntxeev xab tod xwb ces los saib koj zoo ntxiv. Saib no, zoo ntxiv puas? Ua no yog pem os. Ho hnub ntaus ntshai nws txom rau. Thì chắc là chẳng có ai nhà, chắc là chẳng có ai nhìn thấy, có hai đứa bé như này nó đi thì đi cùng, có cái đứa em gái nó đi cùng nhưng mà chắc là anh nó lại bảo không được khoe thì chắc là nó không sợ. No ces tej zaum lawv ob tug no yuav los mus tsev thiab no ces nyob zoo sawv daws na, zoo siab rau tias nws twb zoo rov qab lawm ces yog zoo lawm. Tau ib xeeb tso mus tsev ces tej zaum zoo lawm. Sawv daws caum caum qab li no xwb ces kuv tsuas tias tus kwv nyob rau nram qab teb nws tau tias yuav lawv li xu maiv no tiam sis kuv tuaj txog ces lawv kuj tsis muaj xu maiv thiab no ces lawv kuj tuaj, kuv tsuas hu tau kuv lub mus rau nws ntxub ntxub me ntsis los dig los tus niam ntxawm no los nws kuj tias ib tug tuab neeg uas tsis tshua paub hais lus pes tsawg no ces nws yog ib tug tuab neeg uas lawv coj lus los kuj tsawg no ces nws hais tau li ko xwb ces tej zaum yuav tso tseg txij no lawm. Es yog tsaus ntuj no lawv twb los tawm no ces tej zaum zoo lawm. Nyob zoo sawv daws na, kuv yuav tso tseg txij no xwb os. Es yog tus kwv uas nyob rau nram qab teb no ces kuv tsuas yog tuaj muab tau xu, kuv los kuv muab tsis tau lawv li xu maiv na ces nws kuj tsis muaj xu maiv thiab ces kuv tsuas yog muab tau, kuv tsuas tuaj hu, hnub no kuv tsuas tuaj nrhiav tau ces kuv tsuas thaij rau koj thiab kuv tsuas hu, koj tsuas nrog nws tham tau li ko xwb los koj tsis xav li cas, kuv muab tsis tau nws lub xov tooj thiab ces rau koj thiab ces koj txhob xav li cas na. Thaum twg yog muaj li cas no los koj xav ntxiv no los lawv tsis muaj xu maiv thiab no ces lawv yim Hmoob los kuj tsis muaj maiv thiab no ces koj xav ntxiv no los koj ho hais kuv, kuv tsuas, lawv ntawm kuv mus rau tom lawv los kuj tias yog muaj ib nyuag kais ntau, ob kais xuv xwb ces kuv li xa xov mus rau lawv seb lawv xav nrog koj tham, koj xav nrog lawv tham li cas no los koj ho nrog lawv tham. Kuv ces tej zaum kuv kuj muaj hauj lwm ces kuv kuj yuav rov qab mus tsev lawm. Kuv tsuas tuaj muab tau li no xwb, kuv tsis muaj, ob tug kuv tsis muaj xu maiv thiab no ces koj kwv koj siab ntev kuv na. Nyob zoo koj kwv os, kuv tsuas tuaj hu tau koj nrog tham tau me me li no xwb los koj tsis txhob xav li cas na.